Emveni kokuba sithe satyelela amabhoma kweli xesha lokwaluka lasebusika, sifumanise into kokubana nangona siwenzile umpapasho wezinto ekufuneka zenzeke nemazingenzeki kumabhoma abakhwetha, sisafumanisa into yobana izinto ezingalunganga ziyaqhubekeka ukwenzeka. Ngoko ke sihlaba ikhwelo ngoku lokokubana make siyofaka namilomo nabantu abangabafana, ootata namakrwala asasandula ukwaluka ukuba siyobonisana ngokubana singaphucula njani intsebenziswano malunga nokuphucula ulwaluko. Iingxaki esizibonayo ziingxaki esizibona uba zinentsusamabandla. Loo ntsusamabandla ilapha ekupheleni kothethathethwano phakathi kootata bakhe babe bodwa, sike sibe nentlanganiso yootata bodwa, silwe sichebane induma, sibuye singootata sisithi nantsi indlela esifuna uyithatha malunga nokuphucula isiko lolwaluko. Sithi sakuba sigqibile ukwenza oko, sandule sizohlala nabantu bonke nezi-stakeholders ezingoomama, sixoxe sibonisane ngalo mcimbi wolwaluko. Kodwa seke saqala thina singootata sodwa ukulungisana kulo mcimbi wolwaluko. Ngoko ke nge-29 kaJulayi ngo-10 o'clock ekuseni sizaba siphaa enyandeni komkhulu, silindele phaa ukudibana nabafana, nootata, namakrwala, nawo wonke umntu othe wahamba le ndlela yolwaluko. Ke sidibane sodwa kuqala, sakuthi ke emveni kokuba sidibene sodwa sandule ke ngoku sidibane nawo wonke umntu kuquka noomama. Injongo yale ntlanganiso ayikokubakhuphela phandle oomama, kodwa kukho izinto njengamadoda efuneka ke sidadele enzulwini ngazo, sizidakance sisodwa, sizame ukulungisana. Zinto ezo ezinye zazo zinongamkeleki xa uzithetha uzidakanca kukho oomama. So ndiyayifuna ke into yobana abantu mabayazi le ntlanganiso ayinanjongo imbi yocalucalula mntu, kodwa zikhona izinto noomama abazaziyo uba ezi kufuneka zithethiwe ngootata so that abantwana babo baye esikweni babuye bephila njengoba bebeye bephila. So ndiyacela, ndidomboza iinkosi, izibonda, nawo wonke umntu othe wahamba eli siko lolwaluko, sidibane nge-29 enyandeni kaNtontela komkhulu siyoxoxa ngemicimbi yolwaluko. Yimbizo, siyabizwa komkhulu kwakumkani uNdlovu sizabe sipha ne-Provincial House of Traditional Leaders namalungu e-PICC sizoxoxa lo mcimbi. Ii-stakeholders ezibalulekileyo ezifana namadoda angogqirha abenze eli siko nabo siyabacela uba mabazobakho ke siyodakanca yonke le micimbi ngalamhla we-29 ngo-10 o'clock enyandeni komkhulu. Sawubulela ubukho benu, sizokwazi ulungisa umcimbi wolwaluko. Abantwana bethu baye bephila babuye bephila kuba sizingca ngesiko lethu.